ʻE fiafia tuʻumaʻu Faileloto kāiga ke tou fakatasi ʻi afiafi fuli, kua kau fakaʻapaʻapa atu. ʻE fakamālō lasi atu kāiga kātoa ʻe mamata mai ʻi le afiafi la, mālō le kotou kātaki ʻi te molimaʻua ʻo le mālōlō ʻi lenei ʻaso. Fiafia le loto Talanoa, talie soko atu ai faʻi ia lana takafoli kāiga, ti ko le afiafi fakaʻoki lenei ʻo tātou ʻe tou kupu taki ai ki le maʻuli fakatasi. Ko ia na kauʻaga fakaafeʻi mai ʻa le taupoʻou lenei ko Malia Losa Manukula, ke tou māsau ki lona maʻuli kautasi la ʻi lenei le afiafi la. Kae kāiga, ʻe maʻua faʻi tou temi, kae tou folau muʻa ki Futuna ʻo fakatasi ai ti mo le tugaʻane lenei ko Apolo, ke aga muʻa ʻo vaevae mai ʻa koga na aga ʻo taʻofi mai ma tātou ʻi lenei le afiafi la. Mamata mai. Kāiga ʻe mamata mai, fakaʻapaʻapa atu, mālō la kotou kātaki. ʻAi la nei ʻe tou māsau muʻa ki lenei ʻa le koga maʻuiga ki le potu ʻo le vaka fetuku koloa mo ka tau mai ki Futuna nei. Ko le maʻuiga tafito ʻo lenei koga tou māsau ki ai, pe ko ā gaʻoi ʻe fakasoko mo ka kua tau mai ia le vaka fetuku koloa ki le motu lenei ʻo tātou ʻi Futuna nei, ti ʻe faigamalie ke tou ono fakafelavei mo lenei ʻa le potu matuʻa ʻo Epifano Lametaki. Mālō Epifano, lau kātaki ʻi lenei ʻaso. Lau kātaki loku ʻoloa mo le moʻi ʻo le gaʻoi. Fakamatala mai muʻa pe feafeaʻi ʻa fakanoano ʻo le tau mai ʻo le vaka ki Futuna nei, ti mo gaʻoi ʻe fakasoko ki lona fakatau mai ki le uafu lenei ʻo tātou ʻi Leava. Mālō. Ko le anoaga ʻo le koga lenei ʻuhiga mo le vaka lahi ai. ʻE ʻi ai le kapiteni ʻau mei ʻUvea ko Vaisala Petelo, ko ia, ko lena kalesini ʻa nona na ʻau ʻave ia, ʻo ʻave ki le vaka la. Ke ano ʻomai le vaka la, ʻomai fakapiki mai ki le uafu. Ti ko lona kaku mai ʻaena ki le uafu nei, ʻe ʻi ai le kau gaʻoi ko lenei faʻi ʻe tuʻu sale. Ko latou ʻe ʻau tau mai ʻe fakapikipiki lenei, ti kamata le gaʻoi. Ti ko lia lona fakafeofi mai loa ʻo tau mai ki le uafu la, ʻe feafeaʻi loa lona fakatau la, fai la pe lenei ga vaka ʻe taka saʻele mai. Ko ia, ko le vaka lenei na ʻave ia Petelo ki le vaka la, ti kua ano ia, kae ʻau loa le vaka la ia, ti ʻau ia. ʻE ʻi ai le tasi vaka ʻe ʻau mei ʻuta ʻo ono ʻomai Maʻeala. Io. Ko le ʻaumai ʻo Maʻeala, ko lenei kau gaʻoi ʻe tau la, ko latou ʻe ano ʻomai Maʻeala, ʻo tau mai ki lenei, ki le uafu la. Io. Fakamaʻumaʻu fuli latou, ti ʻau le vaka la ia ʻo piki mai ki le uafu la. Fakamaʻumaʻu faʻi ki nei fai faʻa pou tuʻu saʻele. Nei fuli pou faʻi, kapau ko taimali fenei, ti vave lona ʻau ʻo piki. Kapau ʻe veli tai ti fualoa le fenoʻaki. Ti ko lia loa lona tau mai ʻo le vaka ki le uafu la, ko ā lona gaʻoi ʻe soko atu ki ai? Ko le piki mai ʻo le vaka ki le uafu la ia, ʻe ʻau latou ʻaeni ʻo pale ki ʻaluga ʻo tae mai e pepa mei ai, ʻo tufa ʻi le kau faikoloa la. Ti pale loa lenei kau tagata gaʻoi ʻi le fuli ʻo ono ki ʻaluga, ko ia lenei ia nonofo ʻi tolo ia ʻo le vaka la. Lenei taina nofo la, ko ia nofo ʻi tolo ia, ʻo kamata ai le laku mai ʻo poto nei ki lalo nei. Ti ʻe feafeaʻi ia lona fakanoano? Ko le kamata ʻo le gaʻoi lea latou la ia, ʻe kamata latou la ia, fakakotone ʻae 10, ʻe fetuku muʻa latou ʻave tānaki lalo mago lea ʻi ʻuta la. Ti ʻoki, pe ʻisi mai ki ai mo ʻaisi. ʻE ono ʻa tānaki tafa latou ʻaeni la. Ti ʻau le kau faikoloa la ia ʻo fetuku ʻo ʻave. Kae gaʻoi loa sosiete lenei, gaʻoi loa sosiete Silva la. Gaʻoi lenei ki laku mai ʻo kotone la mei Numea la, tānaki lenei ʻaluga ʻo le uafu la, mo lenei muʻa latou ʻaeni. Ti ʻo laku atu loa nei kotone aku ʻe. ʻI le anoaga lia ʻo lotou gaʻoi la, ʻe vilo faʻi faneʻa sua ʻi ke temi, pale faneʻa masa ki ʻaluga. Fakalogo faʻi ia ki le tagata lia aga ʻo tiotio lotou gaʻoi la, ʻe laku mai faʻi kotone sua ki lenei ʻo saʻu ʻo ʻave, kae pesi fa kotone masa ki ʻaluga. Ko lona faʻi fakanoaga ʻo le gaʻoi lea latou lenei le uafu. Epifano, ko ā faigataʻaʻia ʻe mafai ke tau mo le vaka ʻa tātou mo ka tau mai ki Futuna nei? Ko le anoaga ʻo lena koga Apolo ke palalau ki ai la, ko faigataʻaʻia faʻi ʻe soko ʻi lenei tou uafu tātou la, tio male faʻi tātou ki le anoaga ʻo le uafu la. ʻE veli ai le uafu lea tātou ʻi Futuna nei. Ti ʻe lua, ka aʻu foki le vaka la ia, ʻe veli moana la ia, faigataʻa lana ʻo tau mai ki lenei. Talie tio faʻi tātou male ki lenei, faigataʻa ai. Kana ko le tou uafu la tuʻu atu tai lea ia, ʻe faigamalie ke ʻau faʻi le vaka la ʻo piki ai. Ka tio tātou ʻau faʻi le vaka la ia, ʻau ʻoki ki ʻuta nei, ʻo tau ʻi lenei, ko ia lea ia faigataʻa ai. Ti foki ia potu ʻe feafeaʻi la pe lenei lona toe maliu atu fua ʻi Vasaku Sili la. Ko le anoaga na koga na ʻuhiga mo lena koga ke fesili ki ai la, ko le tau mai ʻo le vaka ʻi le ʻaso la ia, ʻi na ʻau la ia ko vaka ʻe lua. Na ko le pétrolier, ti ʻau ai mo lenei le vaka la. Ti ʻau loa lenei le vaka la ʻo muʻa mai ʻo taka mei tai. Ka neʻe ga faigataʻa ʻi ʻuta nei ko le masini gaʻoi ʻa matou ʻi tai ʻi ʻuta nei. Na kole ki tai soso muʻa ʻe ka ʻau lia le vaka la piki mai. Ko le masini ia pati ko. Ko le livatea gaʻoi lea matou ʻi le uafu nei la, ʻe neʻe ga saʻele veli. Ki le masani la ʻe tau muʻa ia ʻi tai. Faʻu le masini lenei ʻo talo la ʻi vaka malie, telefoni mei tai kua fano ai. Ti ʻau ai ia ʻa pétrolier gaʻoi, fano ia, kae fano ia ka neʻe Tuvalu ʻo laku loa, ti liliu mai. Ko ia loa le ʻaso nei, ko lenei kua Kua kaku mai le vaka lea ki Futuna nei. Ti foki ia poto ki gā kele foki ʻe na logo foki. Ko tasi foki ia ʻi gā faigataʻaʻia ʻo le gā kele naʻa ʻi ʻuta. Ko le gā kele ia naʻa ʻi ʻuta lea ʻe visi faʻi talie, kua felogoʻi lea tou salasala. Na ano au ki te fakaʻaliki lea pati mai ko le gā neʻa ʻo le puleʻaga. Ti na kau atu ki le puleʻaga, mai le puleʻaga ʻe se kau ia ʻi neʻa. ʻE fetukuʻaki faʻi neʻa la ko ia ʻe aga e famili, ʻo tau tapona ʻo le gā neʻa la ke fai se pati. ʻO na fai lea noa ʻo felogoʻi ia latou ʻi gā mo le gā neʻa. ʻE na kua nofo malie faʻi kau lea. Kua nofo malie ko lenei fakamavaʻa kaʻe fai felogoʻi. Soko atu lenei ʻo latou la, felogoʻi faʻi latou ki te fakanoano neʻa la, ko lenei fakamavaʻa famili ke lako kota nei ki ʻuta. Malo, ʻe Fano, ʻe Fano, ta fakaʻokiʻoki. Ko lenei lau ʻo le vaka la fakakotone fia ʻe ʻaumai ʻi Futuna nei? Ko lenei lau tala ia ko le 59 fakakotone. Ko lenei ka ʻaumai ʻe lasi ʻe lau tala. ʻE lau ko ʻuta ʻe lua ʻo le vaka la, mo ʻaisi ʻe ono. Ko ʻaisi loa ʻe ono kua lasi ʻe lenei lau tala ʻo le vaka la. ʻE masani ko ʻona fakakotone tuʻumaʻu faʻi ʻe 37? ʻE, ko le nofo ia matou lenei la, ʻe nofo faʻi 50, ʻo ʻi foki lalo 40, ko lenei le vaka la kua nofo nei ʻe, ko tai fakalao foki 60. Ko ʻuta la ʻe tau fai matou, 30, 40, felā koe, 40.5, 40.3. ʻE Fano, fakaʻoki mai, ʻe ʻi ai sau fakaʻamuʻamu malie maʻau. Ko le fakaʻamuʻamu faʻi le potu lea ʻoku la, ko le atu ki le potu lenei ʻo le fakatelituale, felā faʻi mo le nofo ʻo le fakaʻaliki ʻo matou. Ko le uafu lenei ʻo Futuna nei la veli ai. Koia faʻi lea kau kole ai, pe se mafai la ke fai atu le uafu loto tai, ke ʻau le vaka la ʻo piki tai fakafimalie. Na fai fakaʻamuʻamu kau loto ke fai ʻuhiga mo le nofo lea tatou Futuna nei talie veli ai le uafu. Kāiga, ko lenā loa le noʻaga ʻo le katoa atu kia koutou, ʻa gaʻoi ʻe fakasoko ʻi le uafu lenei ʻo tatou ʻi Futuna nei, tafito mo ka kua tau mai ia le vaka fetuku koloa ki le motu lenei ʻo tatou. Fakamālō ki le potu matuʻa lenei ʻo Epifano Lamataki ki lana fai fakamatala, fakamālō foki ki le potu lenei ʻo Tamole ki lana fai paki, kua matou poloaki atu. Fakamālō lasi ki le tautamana lenei ʻi le tuku mai ʻo ni fakamatala, kāiga, kaʻe kua mahino atu ʻi te afiafi talanoa ʻo tatou ʻe tou fakatahi ai pea mo te taupoʻou ʻaeni ko Malia Losa Manukula mai te kolo Haʻatofo. Ko tona taʻu 49, kāiga, kaʻe feala ʻi te afiafi ʻaeni ke tou palalauʻi ai ia tona maʻuli kautahi ʻi te kautahi ʻaeni ko te Vai Maʻuli. Malia Losa Manukula, ʻe fakaʻapaʻapa atu, mālō ia tau faʻa kātaki pea mo tau hake mai pe ʻo fakakoloa ia te talanoa ʻi te afiafi. ʻIo foki, mālō ki ʻaliki siʻi kātaki. Pea ʻe au toe ʻavatu ai pe te fakamālō ki ʻou tuagaʻane mo tehina ʻe gāue ʻi te fale talalogo ʻaeni ʻo ʻUvea nei pea mo Futuna. Malia Losa Manukula, ʻe kupu taki ia tata felaveʻi ki tou maʻuli kautahi. Koia ʻe au ʻamusia age ai pe muʻa ke ke vaevae mai kia matou ia te kamataʻaga ʻo tau hū foki ki te kautahi ʻaeni ko te Vai Maʻuli. ʻIo, ki ʻaliki, ʻi tona kamata pe, neʻe au logoʻi leva te pao ia te ʻAliki ki te vokasio ʻaeni ʻo te nofo fakamamahi. Pea neʻe ko tona kamataʻaga, neʻe au kumikumi pe leva ni kautahi foki ʻe feala kau hū ki ai ʻi te finegalo ʻaeni ʻo te ʻAliki. Pea neʻe au fai pe leva ʻo alu ki te kautahi ʻaeni ʻo te Mafu Tapu, mo te kautahi ʻaeni ʻo te Malia Mariste. Pea neʻe au sio leva mole au lavaʻi anai te taka mo te teu pea mo te pulou ʻi te ʻaho katoa. ʻO aʻu pe leva ki te temi ʻae, ʻi te ʻaho ʻae neʻe au sio leva ki te kautahi ʻaeni ʻo te Vai Maʻuli. He neʻe kua lahi pe te finemui ʻo ʻUvea nei mo Futuna pea mo Numea, neʻe kua alu ʻi te kautahi ʻo natou haʻu malolo. ʻO sio leva kia natou pea au filifili ai pe leva te kautahi ʻaia kau ulu ki ai. Ko te taʻu fea ʻaia, Malia Losa, neʻe feala ke ke hū ai ki te kautahi? Neʻe au ulu ki te kautahi ʻi Numea ʻi te taʻu 1990. He koʻe neʻe ke hū koe ʻi Kaletonia, kaʻe neʻe mole ke hū pe koe ʻi ʻUvea nei? ʻIo, ki ʻaliki, neʻe au hū ʻi Numea, ko tona ʻuhiga ʻae, ʻi ʻUvea nei neʻe heʻeki ai te kautahi. Neʻe ko te ʻu finemui pe ʻo ʻUvea nei mo Futuna, ʻae neʻe kua ulu ki te kautahi, ʻe natou haʻu pe natou malolo mai. Heʻeki fualoa nei te tau mai ia te kautahi ʻaeni ia te Vai Maʻuli ki ʻUvea nei. Pea neʻe feafeaʻi ia tau hū ʻaia leva ʻi Kaletonia? Neʻe au kamata pe ʻi ʻUvea nei ʻo mulimuli ki te kiʻi tamaliki ʻaeni ʻo te Losalio, ʻe natou lau te ʻu Losalio. ʻO muliʻi pe natou e Patele Vitolio. Neʻe ko te ʻuluaki patele ʻaia ʻi ʻUvea nei, neʻe na muliʻi te kautahi ʻaia ʻo te Vai Maʻuli. Pea ko ia pe ʻae na vae te kau finemui ʻaeni ʻo ʻUvea nei ke alu ʻo ulu ki te kautahi ʻaeni ʻi Numea. ʻI Kaletonia. ʻEi. Pea neʻe ko tou filifili ʻaia ke ke folau ki Kaletonia, neʻe kaugamalie ia koutou? ʻEi neʻe kaugamālie ʻosi tamatou ulu ʻaia neʻe matou toko hiva. Ia matou ʻaenī neʻe alu ʻo ulu ki te kautahi ʻaia ʻi Numea. Pea ko tamatou tau atu ʻaia ki Numea ki te fale ʻaia ʻa te Vai Maʻuli ʻi Numea. Neʻe matou tau atu ʻe hahaʻi ʻosi te kau ʻUvea ʻaē ʻe kua ʻi Numea, gāue ʻi Numea. Pea neʻe fiafia ʻaupito pē ʻomatou loto, he matou tau atu ʻo sio ki ʻomatou tehina ʻUvea ʻaē ʻe gāue ʻi Numea, pea ʻe nonofo ʻi Numea, ʻe nātou tokoni mai ai pē kiā matou, tamatou muliʻi, pea mo tamatou fia ʻiloʻi ia te maʻuli ʻaenī ʻo te kautahi ʻo te Vai Maʻuli. Feafeaʻi ʻe feala ke ke fakamatala mai ia te maʻuli ʻaē ʻo te kautahi ʻi te lotolotoiga ʻo te fale leva ʻaia neʻe ke hū ai ʻi Kaletonia? ʻIo, ki ʻAliki, ko tamatou kautahi ʻe mole foki he gāue ʻe fakatuhatuha ke ʻe matou gāue ki ai. Kae ko te meʻa maʻuhiga ʻaenī ʻe matou gāueʻi, ko te ʻu fale kai ʻaē ʻi te ʻu Vai Maʻuli, ʻe higoa ʻe matou toʻo fuli e matou les eaux vives. Pea ʻe lahi tamatou ʻu fale kai ʻaia ʻi te mālama nei, ʻi te ʻu fenua ʻaenī ʻo te mālama nei. ʻAē lā ʻi Numea. ʻE ko matou, ko te ʻu fale kai ʻaia ki ʻAliki, ʻe mole tatau mo te ʻu fale kai fuli. ʻAenī ʻe tou olo kakai ai māhani. He ko matou, ko matou pē ʻaē matou gāue, ko matou ʻaē kuka, ko matou ʻaē selevisi, ʻe matou fai pē ia meʻa fuli. Pea kapau ko te ʻu fale kai ʻaia ki ʻAliki ʻe fakatātā, ʻe higoa lā ko te ʻu fale kai ʻaia ʻo te Vai Maʻuli, les eaux vives, ko tona fakatātā ki te felāveʻi ʻa Sesu pea mo te fafine Samalitana ʻi te ʻI tana felāveʻi ʻaē ʻi te vai ʻaē, ʻi te foʻi vai ʻaē higoa ko te le puits de Jacob. Ko te higoa lā ʻaia ʻe toʻo ai ki te Vai Maʻuli. Ko tona ʻuhiga ʻaē, ko nātou ʻaē ʻōmai ʻo kakai ʻi tomatou fale kai ki ʻAliki, ʻe mole ui ia ko te kau maʻu paʻaga pea mo te ʻoho. Mole filifili ia. Mole filifili ia, ʻe matou tali fuli pē ia matou fuli, ia nātou fuli ʻaē haʻu ʻo kakai. Kua ʻosi ʻōmai foki lā te ʻu tuʻi tapu, te ʻu kaletinale, te ʻu ʻepikopo, ia te tuʻi tapu ʻaenī ko Falakiko, neʻe kua ʻosi haʻu kai tana kei ʻepikopo, pea kaletinale, pea tuʻi tapu leva. Pea ko te fale kai ʻaia ʻe ke talanoa ki ai Malia Losa ʻe tuʻu ʻi te faʻahi fea ʻi Kaletonia, ʻaenī neʻe ke kamata ai? ʻE tuʻu ʻi te matatai ʻaenā ʻi Port des Pointes, mo ka ke haʻu ʻi tai ʻaē, tau haʻu ʻi, pe ke haʻu ʻi Onze Vata, pe ke haʻu ʻi Magenta, ʻe ke fakalaka ai pē tamatou foʻi fale kai ʻaē tuʻu ʻi te matatai. Pea ko te tokofia ia koutou Malia Losa Manukula neʻe feala ke kamata akoʻi ai foki ia te maʻuli ʻaia ki te kautahi? Tokofia ia matou ʻi te fale ʻaia, neʻe matou toko 30 tupu. He tahi lā ʻe ki ʻAliki, ko taʻu ʻe kehekehe. Ia matou ʻaenī neʻe hoki ulu atu, pea mo nātou ʻaē kua taʻu kātoa, mo nātou ʻaē kua taʻu lua, ʻei, pea mo nātou leva ʻaē teuteu ke ʻalu nātou ki tuʻa puleʻaga. Pea neʻe ke nofo taʻu fia ʻi Kaletonia, Malia Losa? ʻIo, mālō ki ʻAliki. ʻI Kaletonia neʻe au nofo taʻu tahi vaelua. Ko te kātoa pē ʻaia ʻo tou maʻuli ʻaē ʻi Kaletonia ʻi te fale ʻaia? ʻEi, ko tona ʻuhiga ʻaē ki ʻAliki ʻe mole sioʻi e nātou te tou taʻu pe ʻoho, ʻe sioʻi e nātou te mālohi ʻaē ʻo tau tui, pea mo tau fakakaukau, ʻe feiā lā tona vae, ʻe au ui atu fakafalani pē nei, la maturité. ʻE higoa, ko te meʻa ʻaia ʻe nātou muliʻi, pea fai leva ʻaē ki tona fakahake ʻaē ki tuʻa puleʻaga. Ko ʻeni ʻe mahino mai Malia Losa Manukula, neʻe ke taʻu kātoa vaelua pē ʻi Kaletonia, ko tona ʻuhiga neʻe vave pē ia tou toʻo ʻaē ke hoko atu ia tau ako ki tuʻa puleʻaga atu. Neʻe feafeaʻi te potu ʻaia? ʻIo ki ʻAliki, neʻe vave, neʻe lagi vave feiā pē toku toʻo ʻaē ʻo ʻave ki tuʻa puleʻaga, he neʻe au, ko taku ulu ʻaē ki te kautahi Numea, neʻe au ulu atu ʻi te māhina ʻo Fepualio, pea Sepetepeli, pea au fai ai leva, pea au taʻu 20. Pea lagi ko te ui leva ʻaia taʻu 20 kua lagi tonu pe ke ʻave foki naʻa foki fā kua fina matutuʻa mai foki heʻeki lagi ko ia pe ʻae neʻe vave ai te ʻave ʻae ʻo matou ki Falani. Ko tona ʻuhiga ʻosi ia Kaletonia kua kei Falani nei leva ʻi te kautahi pe. Feafeaʻi ia tau tau atu ʻae ki Falani? ʻIo. Ki ʻaliki neʻe au ʻi taku mavae ʻi Numea neʻe mole au ui atu foki neʻe faigataʻa he ko taku hoki toʻo foki e te vakalele ʻi Numea ʻo alu ki tuʻa puleʻaga. Pea neʻe ko taku ia ʻamanaki ki ʻaliki ko te ʻu meʻa pe ia ʻae neʻe maʻu ʻi ʻUvea, ko ia pe ia ʻae ʻe maʻu ʻi te ʻu puleʻaga ʻae. Kaʻe ko taku hoki alu leva ʻae ʻo sio, pea tahi la neʻe au tau atu ki ʻOsitalalia ko te ʻu foʻi malaʻe vakalele lalahi. Pea hoki matou tau atu foki ʻaki Falani neʻe matou tuai foki he neʻe mole matou ʻiloʻi pe matou olo foki fea, tamatou femuliʻaki pe ʻae te hahaʻi ʻae feʻoloʻaki. Pea fakamulimuli pe kapau ʻe ke foaki tuʻumaʻu pe ki te ʻAtua tau ʻu feʻaluʻaki pea mo te ʻu koga meʻa ʻae ke alu ki ai, ʻe feala pe ke tokoni atu. Pea ko tau tau atu ʻaia Malia Losa, neʻe feafeaʻi leva ia tou maʻuli pea mo natou ʻae ʻi te fale ʻae ʻo koutou ʻi Falani? ʻIo, ki ʻaliki neʻe au tau atu, neʻe matou tau atu ʻae ki Falani, neʻe matou tau atu pe ki te tahi fale kai ʻi Toulon. Kaʻe ko Toulon ko te foʻi taulaga vaka lahi ʻa te kau solia. Pea ʻe tuʻu tonu ʻosi pe foki tamatou fale kai ʻi te faʻahi ʻaia. Pea kua ʻosi matou mahani pe matou ʻi Numea, tamatou gaue ʻaia ʻi te ʻu fale kai. ʻO matou tau atu pe ʻaia ki Falani, ʻo toe hoko atu ai pe te gaue, pea mo tamatou ako. Kaugamalie ia koutou ʻae ʻi Falani? Neʻe matou toko 15. Ia natou ʻae te fale kai? ʻEi, ia natou ʻae kuka, pea mo natou ʻae selevisi. Feafeaʻi ia te fakatuʻutuʻu ʻo takotou ʻu gaue feia Malia Losa? Te fakatuʻutuʻu ʻo tamatou ʻu gaue ʻe matou feʻoloʻaki pe. ʻE mahina tolu, pea olo ia natou ʻae selevisi ki te fale kuka. Pea olo ia natou ʻae te fale kuka ki te selevisi. Ko tona ʻuhiga ʻae ki ʻaliki, ia natou ʻae selevisi, ʻe natou olo ki te fale kuka, ʻo teuteuʻi te ʻu pā, ke natou ʻiloʻi e natou te ʻu meʻa ʻae teuteuʻi, te meʻa ʻae ʻe ʻai ki te moʻi moa mo te moʻi pipi, ʻae ʻo ʻave leva kia natou ʻae ʻomai ʻo kakai. Pea mo natou ʻae ʻi te fale kuka ke natou ʻiloʻi, ke natou ako foki te selevisi ʻae kia natou ʻae ʻe ʻomai ʻo kakai. Pea ko takotou gaue ʻaia Malia Losa, ʻaho katoa ʻo kaku ai pe mo te poʻuli, feafeaʻi te fakahoahoa ʻo tokotou temi? ʻIo, ki ʻaliki, ʻe ko tamatou gaue ʻaia ʻe tahi fakalogo pe ki te fale kai. Kaʻe ʻe tatau pe ʻe matou gaue, ʻe ʻi ai he fale kai ʻe ʻava ʻi te uhu ki te inu kafe, ʻe ʻava ʻi te hola 7 uhu, ʻo aʻu ʻosi ia ki te hola 1 mafuata ʻae ʻo te ʻaho ʻae. Tahi ʻaho. ʻEi. Pea ʻi ai he fale kai ʻe hoki ʻava pe ia ʻi te matahivalua, pea mapunu ʻi te hola 3, pea hoki ʻava ʻi te hola 8 afiafi, ʻo aʻu ki te matahi poʻuli. Pea ko te temi fea leva Malia Losa, he kua mahino foki ko te kautahi ʻo te Vai Maʻuli, pea ka talanoa pe ki te Vai Maʻuli, kua mahino ia kia tatou ʻUvea mo Futuna, ko te kautahi lotu. ʻE ʻi ai he temi leva ʻe fakahaohao ai hokotou temi fakatahi faikole ki takotou temi gaue fuli ʻaia? ʻIo, ki ʻaliki, ʻe ʻi ai ʻomatou ia temi faikole. Pea ʻe au toe ui atu, ʻe ʻi ai ʻomatou teu faikole. ʻIo. Kaʻe ui atu ko tomatou teu, ʻe hage ʻosi pe ko te Malia ʻae ʻo Lulu. Tomatou foʻi kofuhina, mo te pulou, pea mo te keli pipi ʻuʻui, pea mo tomatou losalio. Ko tomatou ʻu teu ʻaia ki ʻaliki, ʻe hoki matou ui, ʻe hoki matou ʻai pe matou ʻi te ʻu ʻaho lalahi. ʻIo. Pea mo te ʻu ʻaho ʻae ʻe matou fakamanatu ai te ʻu taʻu ʻae neʻe matou fai ai matou fakapapau fakaʻosi. Pea ko te temi fea leva ʻae ʻe fakahoko ai takotou faikole? ʻE tahi alu pe te fale pea mo tana polokalama. Hage foki la au ui atu nei ko te koga meʻa ʻaeni au nofo ai, ʻe matou ʻaʻala matou ʻi te hola 6, Pea hola 6:30 pea matou faikole. Io, fakatahi fuli. Fakatahi fuli, matou faikole ʻo aʻu ki te hola 7:15, pea matou olo leva matou misa ʻi te hola whitu valua. Pea matou liliu mai ʻi te hola 7 ʻi te toe kuata ki te hola 9, pe ko te hola 8. Hola 8:15, ʻomai ʻo inu kafe, pea ʻosi pe leva ʻaia ko tamatou inu kafe ʻaia pea matou olo fono fakatuʻutuʻu ʻaki tamatou ʻu tahi gāue. ʻI te ʻaho kātoa. ʻI te ʻaho kātoa, pea matou tahi alu ai leva. Pea ko te afiafi pe leva, pea matou toe faikole. Io. ʻI te hola 7 afiafi, ʻo aʻu ki te hola 8. Kaʻe ko tau nofo ʻae ʻi Falani, kamakamata ʻi Falani, neʻe ke fualoa ʻi Falani? ʻI Falani neʻe au taʻu kātoa pe, pea ʻosi leva ʻi ʻaia, pea au hake ki Loma. Taʻu fia ʻi Loma? Taʻu 2. ʻO ke fai pe ia te gāue ʻae neʻe ke fakahoko ʻi Falani? Kailoa kiʻi ʻaliki, neʻe au tau atu ki Loma, neʻe matou tau atu ki Loma, he neʻe mole ko au pe ʻae neʻe tau atu. Ka matou hake ki Loma, ʻe haʻu fuli ʻi te ʻu fenua kehekehe. Neʻe matou toko 40 ʻi te foʻi faleako ʻaia ʻi Loma. Pea ko tamatou tau atu ʻaia ki Loma, mole kei matou gāue, ko te ako pe leva ia. Ko te ako ʻaeni ʻe ke talanoa mai ki ai Malia Losa Manukula, ʻe hage pe ko te ʻu ako ʻaeni ʻe fakahoko e tatou? Kailoa kiʻi ʻaliki, ko tamatou ako ʻae ʻi Loma, ʻe mole tatau ia mo te ako ʻaeni ʻi tuʻa nei. Ko tamatou ako ʻae ʻi Loma, kua hage pe ko te ako ʻae ʻa te kau patele ʻi te ʻu seminalio. ʻE matou ako te filosofia, te liturujia, te ʻu meʻa fulifuli ʻaia. ʻO fakalogo pe ia ki te loto? ʻE mole fakalogo ki te loto, ʻe tonu ke ke ako. Io, fakamaʻua ʻosi pe ia. ʻEi. Kaʻe ko takotou ako ʻaia ʻo kaku ai ki he maʻu he ʻu pepa? Ko tamatou ako ʻaia, ʻei, kiʻi ʻaliki, ko tamatou ako ʻaia, ʻe maʻu ʻamatou pepa. ʻO hage foki la ko tou ako ʻaeni, ʻe ʻavatu pe tou pepa, te ʻu nota fuli ʻae neʻe ke fai ki ai. Pea ʻosi leva ia ʻaia, pea ʻa au pe leva ia, ʻa te kau lalahi pe leva ia te filifili, foki ʻe hage pe ko tatou, ʻe ʻi ai foki ʻihi ʻe mole fia ako, ʻo hoko atu tana ako, ʻei, pea ʻihi ʻe ui atu ke natou olo ʻo hoko tanatou ako. Pea filifili pe leva ia natou ʻae olo ki te ʻu faleako lalahi, ki te ʻu faleako maʻoluga, ʻo fakaʻosi mai ai tanatou ʻu ako. Pea ko koe la ia neʻe mole ke fia kaku koe ki te gataʻaga ʻo te ako ʻaia? Kailoa kiʻi ʻaliki, ko tona ʻuhiga ʻae, ko te ʻosi mai ʻae tamatou ako, neʻe loto foki ia tamatou ʻu fale gāue fuli ʻae, neʻe kua kole mai ia natou ia ʻu, neʻe kua fai mai ia natou kole, ke ʻavake he ʻu tokoni ia matou ʻaeni la ʻe teuteu ke fai tamatou fakapapau ʻuluaki. Pea kua vahe ai pe leva ia ʻi te temi ʻaia. Ko tona ʻuhiga la ʻae kiʻi ʻaliki, ʻe ʻosi atu pe tamatou ako, ʻosi tona māhina, pea vae ai leva matou ia ki te ʻu atufenua kehekehe, ke matou olo tokoni ki te gāue. Kaʻe ki te ako ʻaeni ʻe ta palalau ki ai, ko te ako pe ʻaia ʻo te lotu pe? ʻEi, ko te ako pe ʻaia ʻo te lotu. Kotea ia faʻahiga koga ʻe feala ke tou toʻo ʻi te ako ʻaia ʻo te lotu? Koga tafito ʻe feala ke kotou akoʻi ai? Te ako ʻaia ʻo te lotu kiʻi ʻaliki, ʻe ʻaoga fuli pe ia. ʻE hage foki la ko matou, ko tamatou ako ʻaia kiʻi ʻaliki, ʻe mole matou ako matou ke matou olo la ʻo faiako ʻi te faʻahi ʻae. Pe ʻe matou olo la ʻo, ko tamatou ako ʻaia ʻe teuteuʻi ʻosi matou ia kiʻi ʻaliki, ke matou lava ʻo tali he gāue, he gāue kehe pe ʻe ʻaumai kia matou ʻi he fenua ʻe matou alu ki ai. ʻO hage la ko taku tau mai ki Brazil. Neʻe ko taku foki la feʻaluʻaki neʻe au gāue pe au ʻi te ʻu fale kai. Pea au tau mai ki Brazil, mole foki he fale kai. Pea au toe fai leva taku ako ʻi te lea foki ʻaia ʻi Brazil. ʻI te lea ʻaia ʻo te fenua. Pea au, ko te temi la ʻaeni, ʻe au faiako, pea au ako, pea au toe tokaga ki te hahaʻi, he ʻe ʻi ai tamatou ʻu faleako foki. Ko te ONG ko ʻi Falani pea mo Siamani ʻe tokoni mai ki tamatou gāue ʻaia. Pea kua matou hage pe matou ʻi te koga meʻa ʻaia ko te kau patele. ʻE matou fai te ʻu papitema, te ʻu ʻohoana, te ʻu ʻavaifo. Ko te ʻu faʻahi la ʻaia ʻe matou teuteuʻi fuli mai ʻi tamatou ako. ʻI te ʻu taʻu ʻaia ʻe kotou ako ai Loma. ʻI te ʻu taʻu ʻaia. Pea ko tamatou ako ʻaia ki ʻAliki ʻi Loma, ʻe ke tau mai foki koe ki te fenua ʻaia, kua haʻele atu ia ki muʻa. Mole kei la hage ia ko te ʻu meʻa ia ʻae neʻe ke ako ʻi Loma, ʻei, ʻe ke toe toʻo pe ʻo fakamalohi ʻaki mai tau gaue. Kaʻe tonu ia ke ke toe ako, he ʻe lakalaka pe foki ki muʻa pea mo ʻona fetogi. Pea ʻe muliʻi koutou ʻi takotou ʻu gaue leva ʻaia ʻe olo fakahoko ʻi te ʻu fenua la? ʻEi, ʻe muliʻi pe matou ia ʻi te ʻaho fuli. ʻI te ʻosi ʻaeni ʻo tau ako ʻae ʻi Loma, ʻe mahino mai neʻe ke taʻu 2, pea neʻe hili ʻaia neʻe vaheʻi koe ki fea? ʻIo, ki ʻAliki, ʻi te ʻosi ʻaia ʻo taʻu ʻe 2 ʻi taku ako ʻi Loma, neʻe vahe leva au ki Argentina. Taʻu fia ia? ʻO olo leva au gaue ʻi te fale kai ʻaia, taʻu 10. Taʻu 10. Malia Losa Manukula, ko ʻeni ʻe mahino mai neʻe loaloaga ia tau nofo ʻae ʻi Argentina. Fakamatala muʻa pe neʻe feafeaʻi ia te agaaga maʻuli ʻo te fenua mo tau alu atu ʻo akoʻi ia te maʻuli ʻaia. ʻIo, ki ʻAliki, neʻe ko te vahe ʻaia ʻoku ki Argentina, neʻe mole foki he teuteu neʻe fai. Neʻe ko te ui mai pe ʻae, ʻe kotou olo ʻi te ʻaho ʻae, pea ʻe mole toe fai he palalau ia, ʻe tonu ke matou olo. Mole matou ʻiloʻi te lea, mole matou ʻiloʻi he meʻa. Kaʻe ko tona ui pe ʻae ki ʻAliki, ka ʻe ke fakalogo, pea ʻe tau ai pe mo te kalasia. Pea neʻe matou alu pe la matou ʻaia ʻi tamatou fakalogo. ʻO tamatou tau atu ʻaia ki te fenua ʻaia ki ʻAliki, neʻe ko te meʻa ʻae neʻe faigataʻa ʻosi kia au ko tanatou faʻahiga maʻuli. He ko heni ko ʻUvea nei foki ia ʻe ke ʻalofa, pe ke ʻuma pe koe feia. ʻEi, fakafelaveʻi. Kaʻe ko he foki ia ʻe ʻomai foki natou faʻofu atu ʻo puke koe, feia mo feia. Ko te meʻa la ʻaia neʻe faigataʻa ʻosi kia au. He ʻi taku kamata, ʻi te foʻi taʻu katoa ʻaia ʻo taku kamata neʻe faigataʻa ʻosi kia au. Pea mo te kalasia pe, mo te faikole, ʻo kole atu foki kia Malia ke tokoni mai ke feala pe la kau tau foki mo te maʻuli ʻaia foki, ke fai ʻaki toku maʻuli, he kapau mole ke ʻofa, kapau mole ke loto, pea ʻe faigataʻa ʻosi tau gaue ki ʻAliki. Pea ko taʻu ʻaia ʻe 10, Malia Losa, neʻe ke nofo ai, mahino neʻe kua ke akoʻi pe leva ia koga fuli, te tau sio leva ki te agaaga maʻuli ʻo te fenua, pea mo tau faʻifaʻitaki ai ia tau gaue. ʻIo, ki ʻAliki, ko taʻu ʻaia ʻe 10 neʻe ko tamatou gaue, he matou gaue fakatahi fuli, neʻe matou toko 16. He ko te foʻi fale kai lahi ʻosi ʻaia ʻa matou ʻi te malama nei. ʻEi. Pea neʻe matou toko, pea ʻe haʻele ʻosi ia, ʻi te ʻaho fuli ʻe matou tali pe, toko 500, toko 600 ʻi te ʻaho fuli, ʻi te hoʻatā, pea mo te poʻuli. Te temi fuli pe. ʻI te temi fuli pe. Pea neʻe ko te gaue ʻaia, au ui atu pe au ki ʻAliki, kua matou tokakaga pe ki te gaue, pea ʻe mole foki ke toe sio age, pe ʻe feafeaʻi foki, ko te ʻu tokoni ʻe hoki ʻomi mai pe ia ʻi te fakaʻosi ʻo te gaue. Kaʻe ko tamatou gaue, fai pe kia koe, pea mo te ʻAtua. Pea ʻi tau fakahoko ʻaia tau gaue, Malia Losa, neʻe kua ke poto pe ʻi te fai ʻo gaue fuli ʻaia ʻe tuha mo te maʻuli ʻo te kautahi? Kailoa Kasoa, ki ʻAliki, neʻe mole au, neʻe hoki au ako pe au ʻi taku gaue. ʻO hage pe la ko tona ui ʻae, ʻe ke fai pe, pea ke ako pe. Pea mo taku pe siosio ʻi te ʻu gaue ʻa natou ʻaeni neʻe kua muʻamuʻa atu, ʻo mulimuli pe ki ai. ʻE mole au fai ʻo hage ko natou, ʻe au fai ʻaki pe taku meʻa ʻae ʻe au lavaʻi. ʻE ʻi ai ni hahaʻi ʻi tatou neʻe ke feala ke ke felaveʻi mo ia ʻi te fenua, pe ko niʻihi neʻe maʻuli fakatahi pe mo koe ʻi te kautahi foki ʻaeni ʻe ke nofo ai? ʻEi, ki ʻAliki ʻi Falani neʻe ma tokolua pe. Ko te kiʻi taʻahine Futuna ko Eva, kua mavae la ia ʻi te kautahi. Pea mo au pe. Pea ʻi tamai Loma, feia pe, neʻe ma tokolua pe. Pea vahe leva ia ia ki ʻAfelika, kaʻe vahe leva au ia ki ʻAmelika. Pea au tau atu ki ʻAmelika, neʻe ko te kiʻi taʻahine ʻUvea. Maʻaku ki ʻAliki ʻe takitahi pe tana sio. Kaʻe neʻe ko au ia, Neʻe ko taku tuku, ko mātou ʻUvea, ka tau atu he ʻUvea, ʻe ʻi ai he tahi ʻUvea ʻi te faʻahi ʻae, pea vahe ia. Neʻe ko taku la tau atu, neʻe ʻi ai te kiʻi taʻahine ʻUvea, ʻa Helena Puino mai Haʻafuasia, ʻe higoa ko Teo. Neʻe au tau atu pe au ʻaia ʻo ma mahina katoa pe, pea ʻosi leva pea vahe ia. Neʻe mamahi ʻaupito toku loto. ʻE ta koloa mavete. ʻE ta mavete, he neʻe ko taku tau mai ʻaia neʻe mole foki au ʻiloʻi he tahi. ʻE hage kiʻi ʻaliki ka ke tau atu ki he fenua ʻo gāue, ʻe ke kamata tuʻumaʻu pe tou maʻuli ʻi te temi fuli. He mole foki la, hage foki la ko taku gāue ʻaeni ʻi Brazil, ka vahe nei au ki he tahi fenua, ʻe au toe ʻalu au ʻo toe kamata. Kaʻe ki te hili ʻaia ʻo taʻu ʻe 10 ʻaeni neʻe ke maʻuli ai ʻi Argentine, pea maʻua foki ia ke toe vahe koutou ia pe ʻe fakalogo pe kia koutou? Io, kiʻi ʻaliki, ko mātou ʻe mātou fakalogo pe mātou ki Loma. He ʻi ai foki la ʻe hahaʻi ia nātou ʻanatou fehuʻi mai pe ʻe vahe mātou, pe ʻe mātou filifili pe. ʻE vahe pe mātou ia. ʻE fakalogo pe tomatou vahe ki te ʻu koga meʻa ʻaeni ʻe nātou loto ke tokoni age kia nātou. Pea ʻe vahe ai pe leva mātou. ʻE ʻi ai ʻihi vahe ʻe tali, pea ʻi ai ʻihi vahe mole tali. Mole tali. ʻEi. Pea ʻo hage la ko koe ia taʻu ʻaia ʻe 10 neʻe ʻosi foki ia pea toe vaheʻi koe ia. Ko te fenua fea leva ʻaeni ke tō ki ai? Io. Kiʻi ʻaliki, neʻe au taʻu 10 ʻi Argentine, pea vahe leva au ki République Tchèque. ʻO au ʻalu leva ki Loma, ʻo taʻu lua foki ʻo fakalogo ki toku pepa foki ʻae fakagafua mai taku ulu ki te fenua ʻaia ko République Tchèque. Pea ko tamatou olo ʻaia ki te koga meʻa ʻaia, neʻe ko mātou ʻae neʻe olo kamata te kautahi ʻi ai. ʻI te koga meʻa ʻaia. ʻI te koga meʻa ʻaia. Tokotou filifili ʻae Malia Losa ki te ʻu fenua fuli ʻaeni, he ke ʻalu atu foki koe ʻi ʻUvea nei mo Futuna, ʻe ke puleʻaga Falani, pea mo te ʻu pasipo foki ʻa totatou ʻu fenua. Feafeaʻi ia tokotou feʻaveʻaki ʻi te atu fenua fuli ʻaeni? Io, kiʻi ʻaliki, ia muʻa atu neʻe faigataʻa, he neʻe ko Falani foki ia neʻe heʻeki ai te ʻEulopa ia ʻaeni foki la kua, neʻe faigataʻa foki he tonu foki ke fai hamatou ʻu pepa, ʻo kole foki ke fakagafua tamatou ulu atu ʻo gāue ki te ʻu fale ʻae. Pea ʻi ai ʻihi temi ʻe matou fai ʻamatou pepa ako, ʻe matou ʻave ʻamatou pepa ako, ke ui foki la nātou, ko mātou ko te kau tamaliki ako, ʻe matou olo ako, ʻo tokoni ki te fenua. Kaʻe ko te ʻu pepa ʻaia, ke fakagafua mai tamatou ulu atu ki te fenua. Kaʻe ko tau tō ʻaia ki te République Tchèque, koteā ia te gāue ʻae neʻe ke fakahoko ai? Neʻe matou olo kiʻi ʻaliki ki République Tchèque ʻo ʻavahi tamatou fale kai. Neʻe hoki olo atu koutou ʻo laga? Neʻe hoki matou olo atu. Ko te fale neʻe kua tuʻu ia. Kaʻe neʻe matou olo atu leva ʻo fetogi. Io. Neʻe kua ʻosi tuku mai pe kia matou te fale, pea neʻe matou olo atu leva ʻo fetogi, he neʻe ko te fale meʻe. Io. Neʻe ko te fale meʻe, pea matou fetogi fuli te ʻu hila, te meʻa fuli ʻaia. Ko taku hoki sio lelei ʻe, pea mo maʻuliʻi kiʻi ʻaliki te meʻa ʻae higoa ko te kamata ʻo he gāue. ʻO he gāue. He neʻe matou nonofo ʻosi mole hamatou meʻakai. Pea ko te meʻa pe matou fai, ʻi te ʻu poʻuli, ʻe matou hihifo ki te ʻu fale koloa lalahi, ʻo talitali pe ki te ʻu foʻi tomate mo te ʻu salata mo te ʻu meʻa fuli ʻae kua kovi ʻanatou laku mo te ʻu foʻi pome, pea matou ʻomai ʻaia ʻo fufulu, ʻo tofitofi, ʻo fakamoho, ʻo tuku ki te ʻaisi ke fai ʻaki pe tamatou meʻakai. Ko tona ʻuhiga ʻae kiʻi ʻaliki, ko te foʻi falā ʻae ʻa matou, neʻe mole matou toʻo meʻa ai, neʻe matou tuku ʻaki pe ke fai ʻaki te ʻu meʻa fuli ʻae neʻe tonu ki te fale gāue. Pea ko te kau gāue fuli ʻaia, neʻe au fiafia he neʻe matou toko fā ʻUvea. Io. Ko ai ia te kau tou ʻu tehina ʻUvea ʻaia? Ko Malia Ana ʻaeni ia Fano mo Amelia. Ko te Haʻatofo pe. Ko ia ʻaeni ʻe pule ʻi te kautahi ʻaeni ʻi ʻUvea nei. Pea mo te kiʻi taʻahine ko Monika mai Hihifo, Monika Tuʻulaki. Pea mo te kiʻi taʻahine ko Sela, ia Sela, Sela Fina mai Malaʻefoʻou. Ko matou toko fā ʻuvea la ʻaia. Pea neʻe lelei ʻosi tamatou gāue, ko tona ʻuhiga ʻaē, ko Malia ʻaenā, neʻe kua ʻosi taʻu 15 ia ʻi te fenua. ʻI te tahi ia fale neʻe pupunu. Pea ʻōmai ai leva nātou ʻo tokoni mai ki te ʻavahi ʻaia ʻo te fale. ʻE mahino mai foki Malia Losa, neʻe mole ke fualoa ia tau nofo ʻaia ʻi te République Tchèque, pea mole malau ia te fenua neʻe ke kaku ki ai, kaʻe ko te temi ʻo tāua ʻe nounou pē. ʻI te lakaga nei, ʻe mahino mai tou potu, kua ke nofo nei ʻi Brésil ʻo gāue ai, taʻu 15 ʻaenī ka ʻalu. Feala ke ke vaevae mai pē ia te temi ʻaenī kua ke nofo ai ʻo taki ia te maʻuli ʻi te fenua ʻaia? ʻIo, mālō Kiʻaliki. Te fenua ʻaenī au nofo ai ʻe faigataʻa ʻosi. Ko tona ʻuhiga ʻaē, kua māhani. Kua māhani te fenua, kaʻe neʻe ko tona kamata mai. Heʻeki au ui atu ʻe lelei tamatou nofo, kaʻe ʻe faigataʻa ʻosi ko tona ʻuhiga ʻaē, ʻe hala mo meʻakai, ʻe hala mo te vai, mo te meʻa, mo te ʻu mutuʻi meʻa, pea ʻe matou faigaʻi pē ke matou maʻu he meʻa pē ke matou ʻavatu kia nātou, tahi la ko au foki ʻaē takitaki ia nātou. ʻE ʻi ai ʻihi temi ʻe faigataʻa ʻosi pea ʻihi temi pē leva ʻe au ui pē maʻaku pe ʻe ʻi fea foki te ʻAtua ia matou fuli ʻaia. He ʻe ʻi ai foki ʻihi ʻe mate mai foki ʻi ʻomatou nima, mole matou lava ai pe feafeaʻi tamatou fai, kaʻe ʻe mālohi ʻosi pē tamatou tui ki ʻAliki. Ko tona ʻuhiga ʻaē, pe ʻe maʻu mai pē he kiʻi foʻi magisi, pe ʻe maʻu mai pē ʻe feala pē tona vaevae kia nātou. Maʻa ia la te tokakovi, ʻe ki ʻAliki, he ko te fenua ʻaenī au gāue ai, ʻe fefaifanaʻaki pē ʻi te temi fuli. Ka matou momoe atu, pea matou ʻaʻala pē ʻi te fefaifanaʻaki. Pea matou nonofo ʻi te fakapōʻuli. Pea ʻi ai ʻihi ʻaho ʻe matou nonofo, māhina kātoa, māhina tolu mole he moʻi vai, ʻe matou fakalogo pē ki te ʻua ʻaē kātoa mai. Pea kua au fīmālie ai pē au Kasa, ʻe ki ʻAliki. Kua au maʻuliʻi pē pea mo nātou, kua au fai pē te maʻuli ʻo nātou. ʻO fai pē ki te finagalo. Kaʻe ko te tokofia Malia Losa ʻe tau fuafua ʻi tau gāue ʻaenī ʻe ke tokaga ki ai ʻi te fenua? Ko te toko 1500. ʻAenī ʻe matou tokaga ki ai ʻi te hahaʻi mātuʻa ʻo aʻu ki te tamaliki liliki. Feafeaʻi ia tau kumi puleʻaki kia koga fuli ʻaē tonu ke fakahoko? Ko te ʻu kumi puleʻaki ki ʻAliki, ʻuluaki pē ʻe mole au manatu au ki au. ʻE au manatu tuʻumaʻu pē kia nātou. Pea mo te mālohi pē ʻo taku faikole, pea mo taku tui. He tahi la ʻe matou faigaʻi pē, ko tamatou polokalama ʻe feiā. ʻE matou inu kafe ʻi te hola 9 vaelua. Ia matou fulifuli, te kau gāue pea mo te tamaliki. Fakatatau fuli. Fakatatau fuli. Pea matou kakai ʻi te hola 3, hola 3 vaelua. Ko tona ʻuhiga ʻaē ki ʻAliki, ko tamatou meʻakai ʻaia, ʻo aʻu ki te ʻapogipogi, ki te ʻaho ʻaē ʻapogipogi. Ko te ʻu temi kai pē ʻaia te ʻaho fuli. Ko te ʻu kiʻi temi kai pē ʻaia ʻaho fuli. Pea ko matou, ʻe ʻi ai foki ʻihi meʻa ʻofa ʻe ʻaumai kia matou. Ka mole matou haga ʻo fakaʻaoga, ko tona ʻuhiga ʻaē, ko matou ʻaē tonu ke matou tuku atu te faʻifaʻitaki kia nātou, ʻe mole matou maʻu he meʻa pea matou fakaʻaoga, kaʻe tuku ai leva ia nātou. Koteā ia tau fuafua Malia Losa Manukula ki te maʻuli ʻaia neʻe ke faʻifaʻitaki ʻi Brésil ʻi tau kiʻi folau mai ʻaenī ʻo sio ki te nofo ʻa tātou ʻi ʻUvea nei mo Futuna? ʻIo, mālō ki ʻAliki. ʻI taku mavae mai ʻaenī ʻo tau mai ki ʻUvea nei, ko te ʻuluaki meʻa pē ʻaenī la au nofo nei ʻo faigaʻi, toku loto mālohi, ko te tokalelei ʻo te fenua. Tau feʻaluʻaki faʻitaliha pē, tau nofo ai tuʻa ʻo faifai palalau ʻo aʻu ki he temi pē kua ke fia mālōlō ai. Kaʻe ko te ʻu meʻa ʻaenī kua ʻiloʻi fuli pē e toku ʻapi. Ka mamahi toku loto pea ʻe mamahi ʻosi. Ko taku sio ʻae ki te ʻu meʻakai ʻae toe, pea mo te vai ʻae maumauʻi. ʻO hage foki la ko tamatou kakai, ka toe pe he kiʻi moʻi vai he ipu pea ʻe au ui atu ʻosi pe ke inu. Fakaʻosi tou ipu, fakaʻaoga te moʻi vai he ʻe totogi. ʻE mole hakotou kiʻi fakafuafua ki te ʻihi kaiga ʻe natou nofo pea fakalogo ki he tō mai ʻa he ʻua. Pea mo te ʻu tuio vai foki ʻaeni ʻe natou fakaʻaogaʻi, te ʻu kiʻi moʻi pela, au ui atu foki ʻe kotou iloʻi te moʻi pela ʻaeni ʻe tuʻu. Ka neʻe ko te fenua la ʻaeni ʻe au nofo ai, kua haʻu te hahaʻi ʻo keli ake ʻo ʻave ʻo fakaʻaoga, ʻo fakapula pea mo fakaʻaoga. Pea mo foki la kua ʻosi au fakaʻaogaʻi pe. Kotea ia hau faʻahiga fakafuafua, Malia Losa Manukula, ʻi tou ʻuhiga ʻae taupoʻou ʻo te vai maʻuli? Pea mahalo kua ke muliʻi pe ia te ʻaluʻaga ʻo te higoa ʻo tou kautahi. Kotea he faʻahiga tokoni ʻe feala ke ke foaki age ki te mamata mai ʻo ʻuhiga pea mo natou foki ʻe natou tuʻulaki ia he ʻu gaue feia ʻo hage ko koe? Io, ki ʻaliki, ko te kiʻi tokoni pe ʻe au fai atu kia natou ʻaeni ʻe natou fai te ʻu gaue ʻaeni hage ko au ʻi te maʻuli fakamamahi. ʻUluaki pe, manatuʻi tou vokasio ʻe mole aʻau. Ko tou vokasio ʻe hage pe ko kotou fuli ʻaeni, ko te paui. ʻE mole ui la neʻe ke filifili tou hoa, he neʻe ko koe pe ʻae neʻe na filifili, kailoa. ʻE ʻi ai pe te ʻAtua ʻi loto. He ko te ʻofa ʻe maʻuhiga mo ka ke vaevae. Koia pe la ʻaeni ʻe au fai. Pea ko te tokoni pe ʻaia ʻaeni ʻe au fai atu kia natou fuli ʻaeni ʻe sio mai pea mo logo mai, ki ʻoku tehina taupoʻou pea mo natou patele nofo fakamamahi ʻi te ʻu vokasio kehekehe, ʻe au kole atu pe au te loto malohi pea mo te tui ʻo tokoni ki te kaiga ʻae fakalogo mai kia natou, kia tatou, te ʻaveʻave ʻo te logo lelei pea mo te ʻevaselio. Ke ta fuafua ki te maʻuli ʻo tatou, tafito fakalaumālie ʻo tatou ʻUvea nei, tafito te tui ʻa te hahaʻi, ʻi ai he koga ʻe ke taʻofi ai tau liliu mai ʻaeni ʻo sio ki te faʻahiga tui ʻa tatou? Io, Kasoa, ʻe mole au fakalalu atu, ʻe au fakahagatonu. Taku tau mai ʻaeni ʻo sio ki te tui ʻa ʻUvea, mole kei tatau. ʻE mole au ui atu ko te tui kua vaivai, kailoa. Ko he lagi koga pe ʻe tōtō ʻi te maʻuli ʻaeni ʻa tatou ʻi ʻUvea nei. He neʻe au folau ʻi ʻUvea nei, neʻe malohi ʻosi te tui ia. Te maʻuli faikole, ʻi te temi nei, te ʻu ʻēkelesia kua lavaki. Kua hahaʻi pe te hahaʻi ʻae kua fakaʻauʻauganoa, pea kua hahaʻi ia natou ʻae kua ʻolo pe ia, kua momoe pe, pea ʻolo piniko. Kua hahaʻi age te ʻu piniko ia ʻi te ʻu ʻēkelesia, ʻi te ʻu misa. Kaʻe ʻaua naʻa tou galoʻi ki ʻAliki. ʻE mole tou ʻolo kumi te ʻAtua moka kua tou mamahi. ʻE tou kumi te ʻAtua ʻi te temi fuli pe. Malia Losa Manukula, ʻe au fakamālō lahi ʻi te ʻaluʻaga ʻo tau vaevae maʻuli fakatahi pea mo matou ʻi te afiafi, ke manuʻia ia tau liliu ʻo hoko atu ia te gāue, pea mo fakaʻamu pe ke feala hina tahi ʻaho ke tou toe fakatahi mai pe ki totatou fale ʻaeni. Kāiga ʻe haga mai ko ʻena ia te felāveʻi ʻa tatou pea mo te taupoʻou ʻaeni ko Malia Losa Manukula. Kaʻe tou hoko atu fakatahi pea mo te meʻe tokotahi ʻa te finemui ʻaeni ko Setefana Faletuʻuloa, neʻe ina fakafofoga ia te palokia ʻo Alo ʻi te 2002. Fakamālō lasi ki Setefana ʻi le fakaʻalaʻalaʻi ʻo tatou kāiga ʻi le afiafi la kae tou soko atu ʻi le lakaga nei, tāfito tou ana tumuʻa ʻo tio ia paki ʻo le 1995 la, na fakasoko ai ia ni gaʻoi ki le kapela lenei Vilimalia ʻi Leava. Mamata mai. 13 millions de francs Pacifique partis en fumée le 13 mars 1993. Le séisme à Futuna nʻa fait que conforter dans leur foi les habitants du village. Une question toutefois restée en suspens, reconstruire à Vila Malia, cela supposait les mêmes difficultés dʻaccès. Le lieu domine en effet la baie de Leava. Effort commun des originaires du village vivant sur place ou à Nouméa, cette fois, aucune aide ne viendra de lʻextérieur. Leava a néanmoins récolté 7 millions de francs en kermesses successives, une somme largement suffisante pour lʻachat du matériel. La main-d'œuvre demeure évidemment gratuite. Quant au choix de lʻemplacement, un des plus significatifs, une croix au bord de mer, au-delà de la route, une statue de la Vierge. Le père Vitaliano Olaʻaiga proposera aux fidèles de construire leur chapelle à cet endroit précis. ʻE au kole ki ʻaliki ʻo le fakolo nei, potu ʻo Safaitoga mo Safaisau, le kauloto ke tuku se ekelesia kafito ʻi le nofoʻaga na pale mai Sagato Petelo Sanele, loto malie fai kia laua ki ai, ko le loto foki ia ʻo le kakai. Le nouveau lieu de prière se trouve sur une fissure, mais qu'importe, la Vierge continuera à veiller sur Leava comme elle lʻa fait à maintes reprises. Cette certitude a prévalu. Dʻautres avantages, bien sûr, entrent en compte. La nouvelle chapelle est plus accessible aux personnes âgées. Les éléments inhérents à un travail collectif de cette envergure étaient réunis. Cette seconde bénédiction en lʻespace de 2 ans, aussi grandiose que la précédente, le prouve. Cʻest par leur foi quʻaujourd'hui, au bout de 2 ans, ça se renouvelle, malgré les difficultés, puisque cʻest la suite du tremblement de terre qui a eu lieu à Futuna. Les gens ont confiance, par leur foi, on a voulu reconstruire la population, surtout de Leava. Ce nʻest quʻun village. Et aujourd'hui, on voit la preuve, la sincérité et la foi. Toute la population de Sigave a suivi et a pu constater la volonté avec laquelle Leava a procédé pour la cérémonie religieuse et coutumière. Une occasion de mettre en valeur les traditions futuniennes. ʻE faifai pe Feliaono Fuli kāiga ʻe tou fakatasi ai loa ti mo le taina lenei ko Soana ki le tuku atu ʻo ni faʻasiga koga ʻe fakasoko ʻi le fakaʻoki vasaʻa lenei. Soana, ʻe fakamālō atu, mālō lau kātaki. Mālō ki ʻaliki lau kātaki ti mo te maʻu foki ʻo le ʻaso nei. Kua mātou fakalogo atu. Kia koutou kāiga haga mai, mālō takotou kātaki. ʻO ʻuhiga pea mo he ʻu fetuʻutuʻu ki te fakaʻosi vāhaʻa ʻaenī, ko te moe ʻaki ʻapogipogi ʻaho 4 ʻo ʻAukusito ʻe fakamanatu ai kia Sagato Soane Malia Viane, hūfaga ʻaia ʻo te kolo ʻaenī ko Utufua, pea misa ʻanai ʻi te hola 3 hili hoʻatā ki tona malumaluga pe. Moe ʻaki ʻapogipogi ai pe ʻe fai ai pea mo te ʻaho faikole ʻo te ʻu fānau ako ʻo te kolesio ʻaenī ʻo Lano, ʻo kamata ʻi te temi ʻo te hola 7 ki te fetapa ʻi te kapela ʻo Lano, fakatahi mo Pātele Soane Malivao pea mo te kau faikāpite kātoa ʻo te kolesio ʻaia. Hoko atu ai pe ʻi te moe ʻaki ʻapogipogi ia te felāveʻi lipulu ʻaenī Boule dʻargent ʻi Kafika, ʻo kamata ʻanai te tohi higoa ʻi te hola 2 hili hoʻatā, kamata leva ia te gaoʻi ʻi te hola 3. Teuteuʻi ai pe tanatou folau ʻaenī kua fakatuʻutuʻu ki te fakaʻosi māhina ʻaenī ki Kaletonia. ʻO ʻuhiga ia kāiga pea mo te ʻu hola ʻo te vakalele ki te afiafi ʻanai. ʻE mavae mai ʻanai te vakalele mai Kaletonia ʻi te hola 10 poʻuli, hifo ʻi Fisi, pea ʻoki tau mai ʻanai ki ʻUvea nei ʻi te toe 20 ki te hola 4 mafuata. Pea toe liliu leva ʻi ʻUvea nei ki Kaletonia ʻi te hola 5. Pea ko te fua ʻe kamata atu ʻanai ʻi te temi ʻo te hola 2 vaelua mafuata ai pe. Kia koutou kāiga Futuna, ki ʻo lalo vakalele ki le afiafi ʻaia nei, ʻe koi mavae mai vakalele la mei Kaletonia ʻi le 10 poʻuli, hifo ʻi Fiti ti ʻo tau mai ki ʻUvea nei ʻi le toe 20 ki le hola 4 koi segisegi, liliu loa ʻi ʻUvea nei ki Kaletonia ʻi le hola 5 ʻo tau ki Numea ʻi le temi ʻo le hola 7 ʻi le usu. Ki le māvaʻa atu fua ʻo kavega ʻe koi fakamāvaʻa atu ʻi le temi ʻo le hola 2 vaelua mafuata. Kātoa atu lenā kāiga mamata mai ki ʻaliki ʻo ni logo ki fakaʻoki vāsa ʻaenī. Soana, ʻe fakamālō lasi le anoʻaga ʻo lau kātaki ti mo le teuteuʻi mai ʻo le temi felāveʻi lenei ʻo tāua. Ti ko ia kāiga, ʻe fakaʻoki loa le afiafi Talanoa ʻo Tatou la tāfito ki le potu māsolo la, tou fakalogo ake ki leʻo mālie ʻo le māsolo lenei ʻa le kelekula ki le tuku atu ʻo silotou laumatuʻa. Lenā ʻe folau atu la. Afiafi toku le tapu ʻo kela mai lona loga ʻi le mataga. Ko le mataga ka te au fakela ka fano se iki kolota e. Io mamata e le tano ʻa le kela ʻi le paepae ʻaenī ʻo le ke. ʻE le ʻalofa afiafi manogi le falasola. ʻE le ʻalofa ʻi manogi ko le faliatao. Tatae atu ki kele meʻa la tina tali mai ko Vakalima. Oi ko e toe le tasi maʻataga la tagi agogo e taʻanoa. Oi le ʻalofa afiafi manogi le falasola. Oi le ʻalofa ʻi manogi ko le faliatao. Fafine leleki ʻo lalo ala fano koutou ki faiava. Oi tio tio noa ki le moana la kua ʻave le lafi ki taoa. Oi sena soli e le kau matuʻa la fakaʻoki ʻo la tauvalea. Oi le ʻalofa afiafi manogi le falasola. Oi le ʻalofa ʻi manogi ko le faliatao. Se leleki ko le tiale ʻaenī matou ko toe kole. Toko fuli mai au fafine la ki matou soa ʻi la tovele. Naʻe fakamama ʻi loto ake lalo matou te ia muga ala e. Oi mata koutou peni tafakela kili peni te apolo tane. Oi le ʻalofa afiafi manogi le falasola. Oi le ʻalofa ʻi manogi ko le faliatao. Kāiga ʻe mamata mai, ko le ʻoki mālie atu lenā ʻo le teuteu ʻa Talanoa ki lenei le afiafi la. Momoli atu ʻo fakamālō kia koutou tatau ʻi le anoʻaga ʻo le fakatasi tuʻumaʻu ʻo ti mo mātou lolotoga le vāsaʻa kātoa lenei. Fakamālō lasi ki Fetaina mo Tuagaʻane natou koi mai ki le fakasoko atu ʻo le gaoʻi la lolotoga le vāsaʻa kātoa la, kua matou poloaki ti mo ʻalofa atu. Ko le vāsaʻa ka ʻau ʻe kotou soko atu ai ti mo Malia Nive Kulikovi. Poloaki atu.